Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi teman-teman para subscriber kami. Kami doakan semoga kalian semua diberikan rezeki yang melimpah, awet muda, panjang umur, dan pastinya sehat selalu ya guys. Amin, amin ya rabbal alamin. Oke, pada video kali ini saya akan sedikit berbagi tips buat Anda, khususnya buat kalian yang sering terkena batuk, pilek, atau flu. Nah, kali ini saya akan memberi solusi yang terbaik. Gimana cara ini sudah sangat baik atau ampuh dan bisa Anda praktekkan setiap hari di rumah Anda. Nah, bahan yang perlu Anda siapkan adalah siapkan 1 siung bawang putih saja. Lalu bagaimana cara buatnya? Simak terus video ini sampai habis ya guys. Namun sebelum lanjut, buat kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu dan pencet tombol loncengnya juga ya guys, supaya Anda yang pertama kali mendapatkan video terbaru yang bermanfaat untuk kalian semua. Oke, pertama-tama Anda kupas terlebih dahulu bawang putih sampai bersih. Kemudian Anda parut sampai halus. Mungkin banyak yang sudah tahu mengenai manfaat bawang putih, namun belum banyak yang mengetahui kenapa salah satu bumbu masakan ini bermanfaat. Ya, dibalik manfaatnya yang banyak tentu ada alasan tersendiri, tak lain dan tak bukan hal itu diberantai oleh kandungan bawang putih yang kaya akan zat-zat tertentu. Bawang putih dikenal secara luas sebagai salah satu bumbu masak penting pelengkap hidangan, khususnya bagi segala macam kuliner di Indonesia. Hampir seluruh hidangan masakan menggunakan campuran bawang putih jenis ini. Selain sebagai bumbu yang teramat penting, bawang putih ternyata memiliki beragam manfaat, yaitu bisa menyembuhkan dan meredakan batuk pilek atau flu yang tidak banyak diketahui oleh sebagian besar masyarakat di sekeliling kita. Lalu tambahkan 1 sendok minyak kayu putih. Campurkan bersama parutan bawang putih yang sudah diparut tadi. Nah, cara melakukannya adalah cukup Anda popokkan atau balurkan ke leher Anda hingga merata. Lakukan ini di pagi hari dan malam hari ya guys. Nah, itulah beberapa tips yang bisa saya bagikan. Bila dirasa tips ini bermanfaat, silakan share ke teman Anda, saudara Anda, dan keluarga Anda ya guys. Karena amal ibadah yang pahalanya tidak putus-putus
terputus. Di antaranya adalah ilmu yang bermanfaat. Demikian tips dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.